Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi sur Piment TV. Bienvenue dans la zone océan Indien. Bienvenue dans l'émission de musique, l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, l'émission qui regroupe à partir de cette année 2016 l'émission Brève Rencontre et Koz pou nou. De toute façon, les deux la fusionné, la fé Koz pou nou. Koz pou nou maintenant, qui est réservé à des jeunes artistes, à des artistes qui sont là depuis pas mal de temps et même aussi à des vieux artistes que nou koné, nout bann kamarad comme Jean-Pierre Boyer, et Gaby Laï-Kune et tout ça. Lontan, zot lavé in émisyon pou zot. Maintenant, la pi d'émisyon pou zot. Tout le monde lé regroupé dans l'émission Koz pou nou. Et dans Koz pou nou, cette semaine, on a le plaisir d'avoir avec nous non pas une personne, un chanteur, mais plutôt un groupe. Un groupe. Le groupe s'appelle Rock Métis. Son leader lé la osi avèk nou, il s'appelle Patrick Boyer. Bonjour Patrick. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Lé la, dousman, dousman. Rock Métis. Oui, hein, Rock Métis. Nou nora lokazion d'en reparler tout à l'heure, pa ni tousèl, parske la, nou la pa tout le groupe de Rock Métis, nou néna osi au moins le clavier. Le clavier. Yanis. Hein ? Bonjour Yanis. Bonjour. Hein, et après Jean-Claude, le batteur. Oui, bonjour. Hein, et le batteur, sa néna le plus gros bras. Sé in vigil osi. Mais il faut ça aussi, hein. Voilà. Et Patrick, le groupe Rock Métis, oui, c'est pas seulement Jean-Claude, Yanis, Patrick. On a d'autres personnes aussi. Ben, on a d'autres personnes. Il y en a aussi notamment Kevin. Kevin qui est là, mais qui est de l'autre côté, il va rejoindre nous tout à l'heure pour faire le live ensemble, hein, là, il est de l'autre côté. Hein. Et puis, zot lé a kat alor ? Nou lé a, oui, il y a le bassiste aussi, que malheureusement n'a pas pu venir aujourd'hui. Donc voilà, nou lé a sink, normalement. Et comment il appelle le bassiste ? Le bassiste, c'est Galdric. Voilà, voilà, parske si ou té di son nom, li té pa tro kontan avèk ou. Voilà, voilà. Et Rock Métis, c'est un groupe qui existe depuis combien de temps ? Ben, on va dire, la, nou la reconstitué un petit peu le groupe, hein, parce que la, un groupe, moi, à la base, mi èm le rock. Ouais. Mais faire du rock à La Réunion, c'est très dur. Ouais. Donc, la parti un petit peu dans différents groupes de rock, et la pas marché. Donc aujourd'hui, ben, nou la réuni les camarades d'antan, et nou di, voilà, ben, nou na des compos dans le tiroir, alon tir sa, et alon mettre un petit peu, alon chanter un petit peu, et alon fé plézir anou. D'accord. Faire la musique, faire ce que nou èm, la musique, et essayer de produire anou un petit peu à droite, à gauche, sur les différentes scènes, et faire un clip. Voilà. D'accord. Et quand il dit rock métis, c'est-à-dire que métis, c'est un petit peu un mélange, hein ? Oui, c'est un mélange. Voilà, hein. À la base, il reste le rock. Alors, rock, d'accord, lé bon, hein, mais dans le métissage, ou la métissé le rock avec quoi ? Ben, avec un petit peu tous les styles de musique, nou éséy. Hein, nou néna, ben, dans le morceau musique qui passe actuellement sur la chaîne Kanal Austral, ben, nou néna trois styles dedans. Nou néna le ska, nou néna le rock, et nou néna aussi du rap. Donc, dans un seul morceau, nou la éséy résumer un petit peu le groupe Rock Métis. Voilà. D'accord. Et après, ben, nou néna des morceaux aussi que, ben, i fé du reggae. Nou néna du maloya électrique. Ah, d'accord. Ok. Hein, donc c'est vraiment une musique un peu colorée. Colorée, colorée, nou vé éséy de toucher, mais surtout, le rock va rester un petit peu national, mais nou vé toucher aussi le local en faisant aussi, ben, du maloya électrique, du reggae, et puis donc, essayer de ramener tout ça pour essayer de faire un mélange et pour avoir, ben, des morceaux qui tiennent la route et qui essayent de plaire au moins les gens, quoi. D'accord, voilà. Hein, d'accord. Et donc, dans la famille de Patrick Boyer, hein, néna le plus jeune, le garçon Kevin, oui, hein, qui est de l'autre côté là-bas, parce qu'il va venir prochaine fois, ils sont tout seuls ici pour pouvoir faire une émission avec nous, hein, nous deux seulement. Mais là, pour l'instant, il est là-bas. Il va rejoindre nous tout à l'heure. Et, ben, juste pour voir un petit peu ce que zot i pourrait faire, hein, c'est pas la musique de Rock Métis, mais c'est sa musique à lui, hein. Sa musique à lui. Li néna in morso i apèl Sentiment la. Sentiment la, ouais. Hein, moi, ce que je me propose, c'est que nous écoutons un petit coup le morceau de Kevin, hein, qui est notre garçon, et qui aussi fait partie aussi de Rock Métis, hein, et nous revient tout de suite après. C'est bon ? Ok, super. Hein ? Ok. Ben allez, lé parti, nou revient après. Li blès amoin èk son regar pièsan, mi èmré bien devni son prins sharman, kar sé avèk èl ke mi vé avansé. Oui, sé avèk èl ke mi vé flayé. Ou lé la limièr si mon orizon. Ou lé mon solèy, mon réyon. Sé Sé ou astèr ki an mé pansé. Sé pou mintnan ke mi vé shanté. Santiman la ke moin lavé pou ou, zordi mi pé dir ke mi love aou. Wi, sé avèk ou ke mi vé fé mon vi. É wi, sé pou ou ke mi rès isi. Santiman la ke moin lavé pou ou, zordi mi pé dir ke mi love aou. Wi, sé avèk ou ke mi vé fé mon vi. É wi, sé pou ou ke mi rès isi. Wi, zordi sé ou ki la rant dan mon kèr. Wi, zordi sé ou ki fé mon bonèr. Astèr mi va donn aou tout mon lamour. Wi, sé avèk ou ke ma vi pou touzour. Ne perdons pas notre temps à être comme avant, car pour nous aujourd'hui c'est le pire comme le meilleur. Chaque jour ke mi va pasé avèk ou va rès gravé dan mon kèr. Wow. Santiman la ke moin lavé pou ou, zordi mi pé dir ke mi love aou. Wi, sé avèk ou ke mi vé fé mon vi. É wi, sé pou ou ke mi rès isi. Santiman la ke moin lavé pou ou, zordi mi pé dir ke mi love aou. Wi, sé avèk ou ke mi vé fé mon vi. É wi, sé pou ou ke mi rès isi. Santiman la ke moin lavé pou ou, zordi mi pé dir ke mi love aou. Wi, sé avèk ou ke mi vé fé mon vi. É wi, sé pou ou ke mi rès isi. Santiman la ke moin lavé pou ou, zordi mi pé dir ke mi love aou. Wi, sé avèk ou ke mi vé fé mon vi. É wi, sé pou ou ke mi rès isi. Yeah. Oh, oh. Yeah. Oh, oh. Ében, nou rovoila apré se morso de Kevin, Sentiment la, in. Alor, la mizik, donk, de se morso de Kevin la, donk sé la mizik de Rock Métis, nou pé dir sa konmsa ? Sé osi, oui, li la, koman dir, sé li ki la antrèn anou in ti pé dan se mélanz-la, d'ayèr, in, de la mizik, dan se mélanz in pé jeune osi, parske li fé in ti pé de raga. Donk, sé li ki la antrèn anou in ti pé vèr lé zot stil ke, bin, nou té pa forséman, nou té ékout pa forséman, koi. Donk, voilà. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Alor, mi sa va in ti kou vèr Yanis. Yanis, Rock Métis, donk, néna du rock dedan. Ou lété kondisioné avan pou fé du rock, ou sété vréman in mizik de prédiléksion, oubien ou tonm dedan konm in shevé kan i tonm dan la soup, la, ou koné. Apré, difisil pou anlevé, parske i fo alé rod ali. Sé in pé konm Obélix kan i tonm dan la potion mazik. An plis, in, konm Obélix. É la potion mazik, sété le rock, in ? Voilà, donk, moin, moin sé in mizisien ki adapt a tout janr de stil, ke se soi rock, hip-hop, séga, reggae, tout. Ouais, ouais. In pé tout, oui. In, in. É donk, lété fasil pou ou d'intégré le group Rock Métis konmsa ? Bon, an fin de kont, pou moin, sété in défi pou moin. Ouais. In défi parske moin la souvan zoué dan le group variété, plito variété, repriz kréol, tousala. Mé konm mon kouzin, li lé la zordi, é la propoz amoin d'intèg dan le group, ma di, mé poukoi pa ? Ah, ma la éséyé, ma vit plé amoin, é donk la, zordi, mi lé ankor la. Dakor, alor. Voilà. Mé sé in plézir kan mèm, parske mi di aou, dan le group, nou lé ouvèr, é nou pé amenn dé stil, di bon, in, anou tès in kou sa, nou va oir koman i lé, nou tès, é kan nou oi lé bon, bin, voilà, nou sava. Voilà. Dakor, dakor. É Jean-Claude, ou lété dan le rock dopi o débu, ou ? Un petit peu, on va dire, dans ma jeunesse, quoi. Ah bon ? Quand je voulais faire un petit peu le rock, un peu tout, variété, séga, reggae. Mais après, là, comment dirais-je, j'ai eu l'occasion de rencontrer un copain. Ouais. Et le copain, il m'a dit, voilà, il y a un groupe qui cherche un batteur. Ouais, ouais. Donc, il m'a dit, ça, c'est pas son style. Donc, voilà, si tu veux, je te donne ses coordonnées et puis tu vas téléphoner. Et puis, en même temps, prendre un rendez-vous. Donc, j'ai appelé ce monsieur-là. Donc, en question, bon, on s'est donné rendez-vous. Donc, on a fait une première. Bon, donc, lui, Il a aimé. Donc, moi aussi. Donc, au début, c'était pas facile. Donc, voilà, sorte de variété, intégrer un groupe de rock, c'est pas évident. Ouais. Donc, après, moi, de toute façon, moi, ça, comment dire, ça me faisait pas peur, quoi. Ah, tu t'adaptes, hein. Ah ouais, à tout le style, moi, je m'adapte. Et puis, j'aime bien ces genres de musique, parce que ça change un peu, en fait. Ouais, ouais. Parce que tout le temps faire le séga, ceci, cela. Mais là, c'est un truc de rock fusion. Donc, c'est un peu rock, en même temps, de musique reggae, rap, tout ça. Donc, on y prend goût, quoi. Ouais, ouais. Donc, moi, de toute façon, moi, j'aime bien ce groupe-là. Alor, mé zot i fé pa de mizik tro, tro jenn, nou, la, alor, parske le rock, sé pa trè, trè jenn isi a La Rényon. On a tendance à croire, et peut-être à croire et à penser que le rock est une musique un peu destinée à des personnes d'un certain âge, hein, dans d'autres pays, par exemple, les pays anglo-saxons, non, le rock est plutôt pour les jeunes. Mais ici, à La Réunion, ben, le rock est plutôt pour une autre qualité de personnes, hein. Oui. Donc, ce qui veut dire que zot i intèg osi des nouvelles musiques. Kom i parl nouvèl mizik la, hein, tout à l'heure, ou antann parl de quelqu'un qui s'appelle Pixel, hein, et Kevin, qui était là-bas, tout à l'heure, li èm bien ce morceau-là, parce qu'on a des morceaux que li chante tout le temps. Donc, zot i inspir osi azot de la musique un peu plus jeune pour pouvoir faire aussi zot fusion avec le rock, hein. Oui, tout à fait, oui, tout à fait. Tout à fait. Et Pixel, ben, c'est Kevin la fé dékouvrir amoin in ti pé cet artiste-là, et c'est un grand chanteur. Pou moin, koman la ékout ali, sa mizik, très, très bien fait. Et donc, là aussi, nou di, ben voilà, donc le style de Pixel, ben, c'est un style aussi à ramener dans notre groupe pour pouvoir essayer de, la pèrmi anou de faire, de ramener un peu ce reggae de Pixel ki fé la, dans nos compositions et dans le rythme que nou té vé. Et ça aussi, la, Pixel, le rythme de Pixel la amené un peu le reggae à notre façon et la, on va dire, la éklèsi anou in ti pé sur ce style de musique reggae là, donc, que nou té fé pa forséman. D'accord. Ce que je propose aussi, que nou regard in ti kou Pixel, alors. Ok, super. Pixel, après le morceau que zot i chant tout le temps, que machin, Alé Aou. Alé Aou. C'est le morceau la mieux marché, ah oui, je pense que là, c'est le standard de Pixel. Ouais, le standard de Pixel. Ben, nou regard sa tout de suite, apré nou vien apré. Baby, yeah, yeah, yeah. You know you're the best thing in my life, yeah, yeah, yeah. Oh Lord, oh Lord. Baby, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Ma bezoin ou, ma pa bezoin not ki ou. Ma bezoin out love, out kor, ma bezoin ou. Pèrsone dot ki ou i pé donn amoin le love ke ou donn amoin. Ou néna le mantal mèm i fé plane amoin. Si mi té gingn atir aou vèr moin, fé an sort kan ou épuiz aou apiy aou si moin. Ma pèr pèrd aou, èske ou resan parèy pou moin? Èske sé plis parèy amoin ou pa ditou? Alé aou, si ou vé alé san moin. Si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou mi rèv pa, si lé pa ansanm ou, sa ne m'intéresse pas. Bébé, si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou mi rèv pa, si lé pa ansanm ou, sa ne m'intéresse pas. Everything I do, everything I see, girl, reminds me you and me. Holding on, walking on the sand and nobody, just you and me. And when the times become hard and nobody help you, let me be by your side and please let me hold you tight. We finally find my girl, me know this girl's divine. É si sèlman mi té pé gard aou pou moin, si sèlman ou té voi amoin, é si sèlman mavé pans a pli bonèr, girl, pétèt bonèr la zordi sré o randévou. Si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou mi rèv pa. Si lé pa ansanm ou, sa ne m'intérès pa. Bébé, si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou mi rèv pa. Si lé pa ansanm ou, sa ne m'intérès pa. Si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou mi rèv pa. Si lé pa ansanm ou, sa ne m'intérès pa. Bébé, si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou mi rèv pa. Si lé pa ansanm ou, sa ne m'intérès pa. Bébé, si ou té vé alé. Ébin, nou rovoila. Apré Pixel, puiske Pixel i inspir azot osi in ti pé. Mé nou di Pixel, mé pa ke Pixel, parske néna dot morso osi, dot artis osi ki inspir azot in ti pé, puiske kan nou parl de mizik fizion, kom Jean-Claude la di talèr, in, mizik fizion, sé la fizion de plizièr antité mizikal konmsa, in. É Patrick Boyer, ou ki lé in pé, moin, dan le leader du group. Oui, on va dire, parske dan chak group, i fo in patron, in. Mé apré, moin, mi parl Yanis, i fo in patron dan in group, non ? Oblizé. Dan in group, i fo in patron. Oui, bien sûr. Sinon, i marsh pa. Oui. Oui, mé apré, moin, dan le group, mi vé pa parl de leader parske mi di ke tout le moun lé o mèm nivo. Donk, moin, mi amenn lé zidé, mi amenn lé tèks. Apré, nou travay. Voilà. Moin, mi amenn zis lé tèks, épi nou travay dési. Bin, voilà, nou di, voilà, moin néna sa, alon, néna an gro kèlk akor ke mi amenn. Épi nou tout, nou travay dési, shakinn i amenn zot idé. Voilà, i amenn dési é nou sava konmsa. Donk, sé pou sa, la pa de leader vréman, bon, non, mi parl pa de leader, mi di nou tout lé dan le group, o mèm nivo. Dakor. Sak i vé dir ke dan Rock Métis, celui qui écrit, sé ou ? Sé moin. Donk voilà, néna in parti osi mon garson ki ékri, in, donk li ékri osi, li komans mèt a lékritir, é li na dé morso ke li la ékri pou le group osi, dan le group. Donk, voilà. É apré, o nivo de la mizik, apré, kan i fé lé zantrènman, shakinn i aranz in ti pé, i trouv dé ti sansibilité a droit, a gosh, konmsa, ki fé ke shakinn amenn son, shakinn amenn son grin de sèl. Voilà, exactement, ouais. In, in, dakor. Épi sé bien, sé in travay d'ékip, donk sé in travay d'ékip, donk sé intérésan, koi, an fèt. Ouais, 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 ouais. Donk, an plis, sa nou donn dé zidé osi. Ouais, ouais, ouais. É i ariv défoi ke kan Patrick i amenn in morso épi li di, non, sa la, sa va pa, sé pa le tip de mizik. Non, mé, pa ditou, pa ditou, non. Non, non. Non, sa ariv pa. Parske nou éséy de fèr dékouvrir o jan sak nou ariv a fèr osi o-dela. Dakor, alor. Parske le rock fusion, donk, moin, mi trouv ke sé in trik ki na bonpé de mélanz, na bonpé de koulèr. Donk, fransman, moin, pou moin, sé ékselan d'avoir trouvé dan se group-la, Rock Métis. Ouais. Sé super. Ah, ah, dakor. Moin, mi pran pié de zoué, an fèt. Ah bon ? Voilà. Ah, ah. Bon, bin, ékout, sak nou va fèr la, in, sé ke dan in instan, nou va apèl Kevin laba, va vni rozoinn anou pou zoué in morso. Mé zis avan, in, pou konèt in ti pé zot fason, zot mizik, koi, in. Konbien morso zot néna konmsa, in ? Bin, moin, la, dé morso bien, on va dir, plis ou moin aranzé, ki pé pasé, k'on pé pasé sur sèn, néna in dizèn. In dizèn. Apré, néna ankor, Déza in album ou pa ankor ? Non, pa d'album. Pa d'album ankor. Erèzman, pou fèr dé album isi a La Rényon, lé pa évidan, lé shèr, lanrozistreman. Mé dé klip. Dé klip, oui, dé klip, oui. Néna dé klip, bin, notaman, bin, mizik ki tourn sur, sur Kanal Austral, Kanal Austral, voilà. Donk voilà. É néna dé klip ki va vnir osi la, in ot an préparasion la, proshènman, in. Donk Yanis i donn amoin in trè gran koudmin la-dsi osi, parske bon, li fé pa ke la mizik de shé nou, li, bin, li fé le son, li éséy d'anrozistré, é sé li ki osi, ki aport osi dé aranzman dan lé klip, tousa, donk, Parske zot i anrozis zot morso zot mèm ? Nou mèm, voilà. Shé Yanis, sé li ki fé le pli gro, la gros parti de lanrozistreman, sé li ki travay dèrièr, sé li ki aport osi, bin, lé aranzman k'i fo par la suit, pou pouvoir, bin, doné in, koman dir, in morso ke lé korèk a ékouté, koi. Ouais, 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 hein. É donk, 10 morso aktièlman, avèk kèlk klip konmsa. Ou na dé projé d'album oubien, an dizan ke l'album, pétèt ke lé in pé has-been é ke i fo pi bezoin de fèr sa, hein, konm la, i sèrv a koi de tout fason fèr in album ? Demoun i ashèt pi l'album, mèm, ou pé èt bien, ou vann 1000, ou vann 2000, kan vréman sé in éksploi. Tout à fait, moin lé dakor avèk ou, Jean-Claude, parske zordi, mi mèt in klip sur YouTube, bin, la pèrsone, i pran sa, i télécharz, é li sa pi ashté l'album. Donk, moin lé in pé dan se sans-la osi. Mé sé vré k'osi, bin, pou mark in group, fé in album, lé présié osi de fé in album, é sé doné de linportans o group osi. Donk, voilà. On a tendance à croire que des fois qu'un album, c'est un peu comme une carte de visite. Exactement. Hein ? Exactement, c'est ça aussi. Il faut voir ce côté-là aussi. Il faut ça pour pouvoir se montrer. Oui, exactement, c'est ça, oui. Hein ? Mais est-ce qu'un groupe comme Rock Métis, il peut vivre aussi un peu de prestations ? C'est-à-dire de prestations privées ou publiques, hein, des scènes, de tout ça. Est-ce que ça aussi, ça se fait un petit peu ? Ben, nou éséy de fèr. Sèt ané, nou vé lans anou a fon dan lé sèn, parske, bon, lané dèrnièr, sété plito lé répèt, lé aranzman, tout sa. Donk mintnan, nou estim ke nou lé pli ou moin pré a afront la sèn. Nou la fé kèlk sèn osi lané dèrnièr, fo pa dir sa, hein, nou la fé kèlk sèn, hein, donk, mé sèt ané, Colosses. Ouais, non, nou la Colosses, Saint-André. Saint-André, nou la fé Salazie, épi osi dan dé, troi ti, on va dir, réunion, rasanbleman privé, on va dir, nou la fé dé prestasion. Mé sèt ané, nou va éséy mèt le paké pou éséy de pasé in ti pé dan lé diféran fèt de La Réunion é pou éséy de fèr konèt, justeman, Rock Métis, koi. D'accord, ouais, ouais. Et Rock Métis, là, hein, bon, on a dit que le rock reste une base et que le métissage, ensuite, c'est plusieurs courants musicaux qui viennent et qui s'accrochent avec tout ça. Mais généralement, c'est quel courant qui vient le plus ? C'est du maloya, c'est du reggae, c'est du séga, c'est du... Ben, c'est selon l'inspiration. Généralement. Selon l'inspiration. Kan ou lé dèrièr mon klavié, parske mi fé le klavié, donk c'est selon l'inspiration, là, du moment, selon mon état d'esprit. Et puis, ben, soit, ben, kan ou lé an form, pétèt i va sort in rock. Ouais. Kan ou lé pétèt in ti pé, koman dir, in ti pé pli fatigé, pétèt va sort in mizik in ti pé pli dous. Et voilà. C'est selon l'inspiration du moment, parce que il faut pas oublier que la musique, ben, elle est beaucoup apportée avec les musiciens, quoi. Donc voilà, c'est juste les paroles et puis, on va dire, la mélodie en elle-même, mais après, la réalisation du morceau lui-même, il vient avec nous toutes, quoi. Nous toutes. Surtout les textes. Le texte, oui. Et là, le texte, dans le texte, on a un morceau que, mi sipoz ke sé ou la ékri, parske ou di amoin ke tout lé morso lé ékri, i apèl Papa. Papa, oui. Hein ? Et Papa, c'est un morceau qu'on écrit à une occasion bien particulière. Ben, parce que c'est pour, moin la dédié sa à mon papa, parce que moin la pa koni, malheureusement, pendant mon adolescence, hein, li lé mor, moin lavé 10 ans. Ah ouais. On aurait aimé connaître mon papa et, ben, aujourd'hui encore, ben, kan mi pans sa, koman dir, moin lé malheureux parce que moin la pa koni mon papa pour vivre comme tous les enfants avec zot papa, connaître l'adolescence de zot papa, dans le temps, ben, aller la pêche avec son papa, sortir avec son papa, donc voilà, nou la pa koni sa. Donc ce morceau-là, mi mèt in ti pé, mi rézim in ti pé ke, voilà, koi, ben, il est dur de vivre sans son papa. Ah ouais. Et les jeunes d'aujourd'hui, ke néna ankor zot famiy, zot papa, zot momon, ben, il faut en profiter. Parce que la vie, des fois, il réserve des surprises, des pas agréables, des surprises pas agréables, quoi. Donc, voilà. D'accord. Ben, ékout, sak mi propoz, sé ke nou instal in ti kou tout le matériel isi. La, Kevin ki rejoin anou avèk sa gitar. Moin, ma pran la gitar bas, épi apré, nou fé le morso, dakor ? Super. Lé bon ? Impeccable. Eh ben voilà, dans un petit instant, nou revien, épi tout de suite avèk ce morso Papa, in live directement ici même dans les studios. Allez, nou retrouv. Revenir en arrière, mi vé mé mi oz pa. Rès tousèl si la tèr, lé dir mé lé konmsa. Moin lavé in pé la èn, moin la pa tro koni la joi. Sèl in pé pèrdi dan le fénoir, sèl tousèl èk mon bann pèn. Mé di pa moin ke tousa la shanzé ojourdui. É san amour, lom lé pa bien dan son vi. Ousa ou la parti ? Pou moin lé in mistèr. Oh, laba dan le paradi, tousèl lé tiré si la tèr. Tousèl lé tiré si la tèr. In zour i paré nou va revoir, pétèt tou la-o, laba. In zour lé sir, moin moin na léspoir. Nou va trouv anou papa. Moin la voulu a mon tour doné zis in pé lamour. Anfin, moin la gingn la limièr. Moin la oubli sak néna dèrièr. Mé di pa moin ke tousa la shanzé ojourdui. Mé san amour, lom lé pa bien dan son vi. Ousa ou la parti ? Oh, pou moin lé in mistèr. Oh, laba dan paradi, tousèl lé diré si la tèr. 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 Eh ben, nous voilà après ce live Papa, hein. Un morceau écrit par ou, Patrick Boyer, puis orchestré, arrangé par, ben, par Jean-Claude, par Yanis, par Kevin aussi, oui, et puis enregistré au studio aussi avec Yanis, hein. Oui, c'est ça. Hein ? Ouais. Voilà, ouais. Et ou anrozistr ke lé morso de Rock Métis, oubien sinon ou anrozistr osi d'ot morso, d'ot pèrsone ? Mi anrozistr osi d'ot pèrsone avèk dé zartis ke mi bos avèk. Hein, hein. Mi anrozistr osi, néna dé zartis ki travay an Frans, ki anvoy amoin zot a cappella, ke mi aranz shé moin. Voilà. Donk, konm mi di, moin, mi lé ouvèr tout stil, moin. Donk, sé tout. Donk, séga, maloya, kizomba, tout. Tout, tout, tout. Ouais, moin, sé tout. Hein, hein. Voilà, hein, hein. Donk, déza pou moin, la mizik, sé in plézir, sé in partaz, konm ma touzour di avèk, mèm avèk bann zartis ke mi travay avèk, ma di, gard la mizik, pou moin, o promié lié, mèt dan zot tèt ke sé in partaz. Hein, hein. Tu vois ? Parske bonpé ke lé zané par avan ke ma bosé, banna té viz ke lé zétoil, an fin de kont. Té viz ke le o, hein. É ma fé konprann azot ke si ou sa viv de sa, bin, ou lé mor. Ouais, ouais. Parske fo vréman, fo lé inik, fo ou néna in trik pou ke, bin, demoun i vé de ou. Dakor, voilà. Ok, alor. An tou ka, trè bien, mèrsi bien, tousa. Nou noré pu ankor diskité pandan lontan, mé le tan i mank anou, ou koné koman i lé. Le tan lé inparti. Néna in débu, néna in fin, malérezman. Hein. Voilà, hein, nou té avèk Rock Métis, hein, avèk Jean-Claude le batteur, avèk Yanis au clavier, et puis après Patrick Boyer au chant, mais aussi un petit peu d'instrument de temps en temps. Instrument, oui, on va dire, mi fé le clavier aussi. Clavier aussi. Voilà. Et puis après, Kevin qui était de l'autre côté là-bas, qui, ben, il va retrouver nous prochaine fois dans une émission consacrée vraiment à Kevin, hein, avec son morceau, parce qu'il a sorti un titre aussi, ouais. Parce que lui, il a vraiment son univers à part, lui, hein. Voilà, hein. En tout cas, si na dé jan la bezoin azot, konm talèr ou parl amoin d'in ti pé plis de sèn pétèt sèt ané, néna in kontak, in numéro de téléfone évantuèlman ? Bah oui, donk, pi zot i pé zoinn amoin, Patrick, au 06 93 92 74 56. Dakor, alor, ok. Donk, voilà. Lé ékri an dsou, konm dabitid, Richard la ékri an dsou. É pi apré, na touzour, na Facebook osi, zot, hein ? Facebook osi, donk, voilà, Rock Métis, hein ? Patrick Boyer, Rock Métis. Patrick Boyer, Rock Métis, voilà. Hein ? En tout cas, merci beaucoup. Ben, merci à vous, Jean-Claude, d'avoir permis anou pas dan lémision. Hein, sé in tranplin, é ou donn la shans aux jeunes artistes. Sa, mi remèrsi aou parske la poin bonpé i fé sa a La Rényon. Une chaîne comme ou, ben, il faut porter et il faut mettre en avant parce que ou donn la shans aux jeunes groupes, aux jeunes talents d'exprimer azot. É sa, lé trè inportan dan la mizik. Ah, é konm nou di tout le moun, a shak foi, nou, nou fé pa la télé, nou. Nou fé konm tout le moun, nou, nou fé la télé avèk le kèr. É sé sa ki lé diféran. Exactement. Mé i san, i resan sur le plateau. Voilà. De toute façon, c'est bien comme émission. Moi, franchement, c'est une première pour moi. Je suis très content, très touché. Donc, j'espère que la route sera longue pour nous, quoi. Voilà. Ok, alor. Nou mèt tout de suite zot clip, mizik. Mizik, ouais. Lé bon ? Ouais. Ok, super. Eh ben, et nous retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de Koz pou nou sur Kanal Austral, sur Piment TV, bien entendu, et pourquoi pas à La Réunion, à Maurice, à Mayotte, à Madagascar, aux Comores, aux Seychelles, enfin, dans toute la zone océan Indien, quoi. Allez, nous retrouve la semaine prochaine. Oui. Aujourd'hui, non, je peux pas, désolé. Non, j'ai quelque chose de plus important à faire. Allez. Au revoir, désolé. Chanter.